Gracias, Señor. Gracias, Padre. Gracias, Espíritu Santo. Aleluya. Mi hermano, ¿cuántos en esta hora han recibido el mensaje de parte de Dios? Prepárese, compre velas. Ese meteorito va a impactar fuertemente, mi hermano, a la tierra. Yo ya le mostré ahora a ustedes las velas que yo tengo, mi hermano. Yo estoy preparado. Va a haber una oscuridad nunca antes vista. Son 3 días de oscuridad. Compra vela. Compre vela, que teniendo la vela guardada, las velas no se van a dañar. Compre vela, la más que usted pueda comprar. Se paralizará el mundo. Mi hermano, el mundo entero estará totalmente paralizado. Va a haber incomunicación. No va a haber internet. Los satélites más grandes que estarán en el espacio, mi hermano, Dios mío, tendrán una caída. Y no va a haber esa comunicación que ahora. Y vas a querer saber cómo está tu familia en España, cómo está tu familia en Estados Unidos, cómo está tu familia en Honduras. No va a haber comunicación. Las ondas satelitales estarán desconectadas. 3 días de oscuridad. Se le acerca a la tierra. La prueba más grande que nunca antes ha enfrentado. Y es una señal bíblica donde Jehová hablará claramente con esta señal para que aquel hombre, aquella mujer que ha estado apartado, se vuelva a Dios. Todo está cumplido, mi hermano. Las señales se han cumplido. Es el momento de que tú te acerques a Cristo. El Señor está cansado de tanta maldad. El Señor, y esto es el meteorito. Dios se lo ha revelado. Yo sé que aquí hay personas, me está diciendo el Señor, aquí hay personas, me dice el Espíritu Santo, que están ahora mismo conectadas, donde Él les ha revelado en sueños, en visión, del meteorito que va a caer sobre la tierra. Aquí hay personas que el Señor mismo les ha revelado y les ha dicho lo que se acerca. Aleluya. Santo. Por eso, mi hermano, no mire hacia atrás. No mire hacia atrás. No seas como la mujer de Lot, que miró hacia atrás y se convirtió en estatua de sal. Si tú estás en este camino, avanza, sigue persistiendo, sigue avanzando, aunque vengan luchas, aunque vengan pruebas, aunque se oponga a Satanás, aunque se oponga a quien se oponga, sigue creyendo en Dios, no te detengas, que Cristo ya viene. Aunque tenga la enfermedad que tenga, dile al diablo en esta hora: si tengo esta enfermedad, yo sé que voy a glorificar el nombre de Dios. Si me muero, me voy con Cristo. Pero no te sientas mal porque Dios no te ha sanado. No te sientas mal porque estás sin trabajo. Sigue avanzando, no te afanes, no seas como Marta. Apercíbete, preocúpate que tu nombre está escrito en el libro de la vida. Si tu nombre no está escrito en el libro de la vida, preocúpate. Acabo de ver una visión, mi hermano, y en esta visión que el Espíritu de Dios me ha manifestado. Gloria a Dios. Santo. Estaba viendo, mi hermano, aleluya. En esta visión que estaba viendo, miraba cómo se acercaba este meteorito, mi hermano. Venía encendido en fuego, encendido en llama. Y podía ver, mi hermano, como muchos aviones, mi hermano, perdían el equilibrio, perdían la estabilidad. Y se caían, mi hermano, a la tierra. Esto allá va el soja. Sabrás tú en esta hora que el Espíritu de Dios está hablando a través de mi persona. Vive Jehová, que estoy delante de su presencia, que no me estoy inventando nada.
Sabrás tú que cuando se cumpla todo esto, dirás verdaderamente, el Espíritu de Dios habló a través del pastor Emanuel Zambrano. Sabrás tú, mi hermano, que tal como el Señor me lo está manifestando, serán como ocurran estas cosas. El tiempo se ha cumplido y Cristo está a punto de descender a esta tierra. Levántate, restaura ese altar que ha estado caído. Despierta tú que duermes entre los muertos. ¡Ah! Algo grande viene a la tierra. Predica que todavía hay luz. Todavía hay luz, todavía hay tiempo. Es el momento de que te vuelvas a Dios, hijo. Ten misericordia de tu alma. Es tu alma que está corriendo. Que te alaba, que está corriendo peligro. Tu alma en esta hora está clamando por salvación. Vamos, acércate a Cristo. Él te está llamando. Está la noche, está la hora. Nadie sabe, pero Jehová está hablando. Y caliza y avanza, tierra. En estos tiempos finales, wow, un demonio de santo se está moviendo. Y avanza, tierra. Compra vela, hijo. Compra vela, mi hermana. Que se acercan 3 días de oscuridad. Ya el Señor a mí me lo manifestó. Yo ya he comprado velas. He comprado bastantes fósforos. Me estoy preparando porque yo sé lo que el Espíritu de Dios me ha hablado. Y yo sé lo que va a acontecer. Apercíbete, pueblo del Señor. Sé cómo Noé. Sé sabio. Prepárate, aunque muchos no te entiendan. Prepárate. Prepárate que algo grande viene a la tierra. Wow. Wow. Dios mío, la transportación se paralizará. Van a haber personas que en esos 3 días de oscuridad se van a movilizar en bicicleta, ya no en carro, porque se colapsará, mi hermano, el petróleo y se acabará el combustible en todas las gasolineras que hay en el mundo. 3 días de oscuridad. Esta tierra va a experimentar. Viene un terremoto. Dale, está ya abajo. Un terremoto que el Espíritu de Dios me ha manifestado de arriba a California y terminará en Sudamérica, en Chile, y se acerca, dice el Señor, aquel meteorito que va a causar un impacto sobre la tierra. Ha hablado en esta hora el Espíritu Santo de Dios. Aleluya. Santo Anaya Baiso aquí Alaya. Wow, Dios mío. Mi hermano, es el momento, escúchame, es el tiempo de que tú corras a los brazos del Maestro. Santo. Ay. Aleluya. Cuando clamo a ti, Jehová, mi vida se renueva. Cuando a ti, Jehová, y nunca hizo como nuevo. Dios va a traer una limpieza, así como la trajo sobre Sodoma y Gomorra, así la traerá sobre esta tierra. Sabrás tú, graba esto en tu teléfono, un archivo, que Jehová ha hablado aquí mi esposa. Me trajo las velas que yo le mostré a todos ustedes, que yo estoy preparado.
Mi familia está preparada. Yo le mostré a todos ustedes las velas que el Señor me mandó a comprar. Y ahí están las velas y se las mostré. Hace poco les mostré las velas. Tengo bastantes velas. Yo no estoy hablando de esto del ojo, mi hermano, porque el Señor me dijo que va a caer un meteorito y van a haber 3 días de oscuridad. 3 días de oscuridad después que caiga ese meteorito sobre la tierra. Yo no sé cuándo será eso. No lo sé. Pero el Señor a mí me mandó a comprar velas. Y yo he comprado velas. Y eso, mi hermano, me lo mandó a comprar ya hace tiempo atrás. Pero ahora les he mostrado a ustedes, ya que se aperciban, porque los juicios de Dios están prontos a ser derramados sobre esta tierra. La maldad del hombre está totalmente exagerada. Y el amor por el prójimo, el amor por Dios, ha escaseado en estos tiempos. Es la señal de que Cristo ya viene. Es la señal, mi hermano, de que Cristo está a las puertas. El Espíritu de Dios ha hablado. Compra velas, compra fósforo, hijo. Yo no me estoy inventando nada. ¿Tú crees que si yo me estuviera inventando, mi hermano, yo estuviera comprando velas? Te mostré las velas ahorita. Yo le mostré a todos ustedes las velas que he comprado por orden del Señor. Y tengo, mi hermano, fósforos así grandes en cantidad, fogata. Porque yo sé, mi hermano, lo que el Espíritu de Dios ha manifestado. Yo recuerdo, mi hermano, que el Señor, antes que iniciara la pandemia, me mandó a comprar un montón de cosas. Y yo fui. Y yo recuerdo que me dijo que comprar un tanque de oxígeno. Fue lo único que no compré. Porque no me querían vender, mi hermano. Se levantó el diablo en eso. Pero era para esto de la pandemia, ese tanque de oxígeno. Porque, mi hermano, tú sabes que con esto, mi hermano, que cuando recién salió esto, nadie sabía cómo tratar aquel virus. Pueblo del Señor, es el tiempo que despierte. Es el tiempo en que usted despierte. Si tú quieres arrepentirte, tú quieres pedirle perdón al Señor en esta hora, porque los juicios de Dios van a caer sobre esta tierra. Y compra velas en cantidad. Compra velas. Bueno, yo no sé, compre fogata, compre lámpara, compre vela. Mi hermano, pero compre algo que dé luz. Compre algo. Van a haber personas que se van a querer comunicar en esos 3 días de oscuridad con sus familiares que estarán en el exterior. Y va a ser totalmente imposible. No va a haber comunicación. Y ten la confianza en el Señor. Ten puesta la confianza en el Señor, que tú y los tuyos estarán en las manos del Maestro. Amén. Así que en esa prueba, mi hermano, no es para que tú te aloques ni te desesperes. Pero ya Dios está hablando. Ya Dios se está hablando. Y gloria a Dios por lo que están compartiendo. Porque, mi hermano, lo que el Espíritu de Dios a mí me ha manifestado, hasta aquí todo se ha cumplido. Y no busco en esta hora, para que me crean, ni tampoco tener audiencia, ni rating, ni nada de esas cosas. Porque a mí no me interesa eso, mi hermano. No estoy de pronto interesado en que las personas, mi hermano, pues, me miren a mí como un profeta. No, nada que ver. Siervo inútil soy en la mano de Jehová. Soy un instrumento, conforme Él me usa. Yo hablo palabras que el Espíritu de Dios pone en mi boca. Aleluya, préstame el teléfono. Le cambio el teléfono. Así que el tiempo está cerca. El tiempo se acerca, mi hermano. Aquí está, mi esposa trae las velas. Por última vez para los incrédulos. Miren. Se acercan 3 días de oscuridad. Aquí tengo fogatas grandes. Vea, fogatas grandes para lo que se acerca. He comprado velas porque vienen 3 días de oscuridad, me dijo el Señor. Yo me he preparado, mira. Quita las velas. Acá hay más velas. Acá hay bastante velas. Vea, bastante fuego de velas. Por acá hay bastante fogata. Vea, en paquetes grandes he comprado fogata. Porque se acercan 3 días de oscuridad. Yo no me estoy inventando esto. Mira, acá hay fogata. Vea.
Alguien grita. Aquí están las velas, velas grandes. 3 días de oscuridad. Se le acerca a la tierra. Pero primero caerá ese meteorito. Caerá del espacio. Y van a haber millones, no miles, millones de muertes en el mundo entero. Así el Señor me lo ha manifestado. Aleluya. Depende de usted que en esta hora se acerca al Señor. Compre vela, compre fogata, compre lámpara. Yo también tengo mi mano ahí, 2 lámparas. Para esa lámpara de pila, para alumbrar. Yo estoy preparado. Esto nadie me lo contó. Esto me lo dijo a mí el Señor. Él me lo manifestó a mí, el Espíritu Santo. El Espíritu Santo a mí me lo dijo. Que me preparara. Y yo, mi casa, mi familia nos hemos preparado. Y aún los hijos espirituales que han estado cerca conmigo, les he dicho. Pero en esta hora públicamente lo hablo así para que se prepare. Y le hablo a los inconversos. Porque Dios tiene misericordia de ustedes. Dios quiere salvarlos. Para que ustedes crean que Él es un Dios de misericordia. Apercíbete, hijo. Porque en ese momento, que sean los 3 días de oscuridad, va a haber una tremenda locura de personas buscando luz, buscando lámparas en los supermercados, buscando velas. Eso va a ser totalmente colapsado. El mundo va a convulsionar, mi hermano, ante esa fiebre de andar buscando velas. Serán las velas. Las fábricas que fabrican velas serán en esos momentos, mi hermano, pues verdaderamente millonarios. Va a haber una gran demanda de velas. Yo te estoy hablando de lo que el Espíritu de Dios me está manifestando. Antes nadie le prestaba atención al alcohol. Y ahora los fabricantes de alcohol son los más millonarios en el mundo entero, los que fabrican alcohol y mascarillas. Eso no es así. Porque todo el mundo hoy en día es alcohol y mascarilla. Alcohol y mascarilla, alcohol y mascarilla. Y antes nadie le prestaba atención a esto. Aleluya. Raras eran las familias que tenían un frasquito de alcohol en su hogar. Raras. Peor mascarilla. Pero ahora tu mascarilla es parte de tu vestimenta. Es parte de tu vestimenta, que tú no puedes salir a la calle sin zapatos. Al menos aquí, mi hermano, he exigido ponerse esa mascarilla, porque si no, no te van a entrar en ninguna tienda, en ningún supermercado. Quiero orar por ti. Comparte este video. Es el momento de que las personas, vuélvete loco compartiéndolo a todas tus amistades. Compártelo por amor. Si tú amas a tus familiares, compártelo. Si tú no quieres que esto le ocurra a muchos, compártelo para que se aperciban. No te cuesta nada compartir en todos los grupos que tú estás. No te cuesta nada, no vas a dar ni un centavo, no vas a gastar dinero. Simplemente invertir un poquito de tiempo, que sabrás tú que al compartir este video estarás ayudando a que muchas personas se acerquen a Cristo. En esta hora comparte en 10 grupos si puedes compartir este video. Comparte, que esto es importante, mi hermano, lo que el Señor ha hablado. Si hay alguien ahí que en esta hora, aleluya, quiera pedirle perdón al Señor, quiera acercarse a Cristo de esta manera, aleluya, gloria sea a Jehová. Quiera pedirle perdón, mi hermano, quiere decirle: Señor, sabes, me acerco a ti en esta hora, perdóname, restáurame, límpiame, Espíritu Santo. Aleluya. Vamos, haz conmigo esta oración. Haz conmigo esta oración de fe. Ahora, cierra tus ojos, por favor. Y repite conmigo: Padre amado, vengo a ti en esta hora a que me perdones, me limpies, me laves con tu sangre preciosa, porque he pecado contra ti, contra el cielo, y ahora mismo me arrepiento de mi maldad, de mi iniquidad, y acepto públicamente a Jesús en mi corazón. Escribe mi nombre en el libro de la vida y séllame con tu Santo Espíritu. Amén. Amén, mi hermano. Si tú aceptaste a Cristo en esta hora, sigue alimentándote a través de la palabra, sigue escuchando más mensajes de Dios. Si en tu lugar, en tu ciudad donde tú estás, hay abiertas las iglesias, busca de Dios, congrégate, acércate a Cristo, mi hermano, que los tiempos son difíciles, y comparte este video, que Dios ha hablado. Se acerca un gran meteorito para la humanidad,
Y es el momento de que el pueblo se prepare a comprar lo que es velas, mi hermano, y lámparas. Aleluya. Comparte este video con todas las personas.